Coob kawg nkaus na cov kwv tij na, no peb tus tij Xaiv Tub nyob ntawm Koom Huas Dab Noog na, tus tswv tsev yog tus no na, Rooj Tshoob Ntxhais na. Coob kawg nkaus na. Tij laug, no yog cov kwv tij tag nrho na, peb cov Hmoob Vaj na, nej cov yawg nej xav paub peb yog Hmoob Vaj coob kawg nkaus na. Tus no kuj yog tub Hmoob Vaj thiab na. Nej cov yawg qaum teb, nej saib tau peb qab teb no ua tshoob mas tshav ntuj nrig na, tsis los nag na. Nej nyob qaum teb mas no mas no no na, peb mas tshav tshav ntuj xwb os. Peb kuj ua ib yam li nej qaum teb xwb na. Los rau tshoob na, yuav tas caij peb los rau hauv na. Cov nej li no xwb na, mam rov saib rau thib ob na. Tus txiv nkauj puag lub niag tau yuav tus tau sau luag. Puag pem no na, coob kawg nkaus na. No yog rooj tshoob uas tias rau cov tub ntxhais na, hais vauv no na. Nej cov yawg nej ho pom no nej paub tus no tus vauv na, tus no tus ntxhais na. Xaus li no xwb na, sib ntsib nej lwm daim na.